Ирон сылгоймаг, цавӕр стыр тых, ӕфсарм, ӕгъдау ӕмӕ фӕлмӕндзинад ис ацы дыууӕ дзырды. Цӕргӕбонты тухи фӕкӕн, бирӕ зындзинӕдты сӕрты ахиз, фӕлӕ дӕ кад ӕмӕ фарн дӕлӕмӕ макуы руадз. Тызмӕг цӕстӕй макуы макӕмӕ ракӕс, дӕ фӕлмӕн мидбылхудтӕй та хъарм ӕмӕ ӕнгом кӕн дӕ бинонты, раст фӕндагыл ӕвӕр дӕ кӕстӕрты. Хъӕздыг у нӕ Ирыстон ахӕм фӕзминаг сылгоймӕгтӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ сӕ иуимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Дзадзойты Фатимӕ. Чысыл Мурат музыкӕйы дунейы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, фӕлӕ йе нгуылдзтӕ клавишӕтыл куыддӕр андзӕвынц, афтӕ йӕ нанайы цинӕн кӕрон нал вӕййы. Раисӕ йӕхи амондджын хоны, дӕ кӕстӕртӕ дӕхи фӕндиаг куы уой, уӕд цардӕй хъаст кӕнӕн нӕй, зӕгъы сылгоймаг. Ӕз уыйбӕрц куыстон ӕмӕ мӕ сывӕллон рӕвдауынмӕ дӕр-иу не вдӕлди, мӕнӕ мӕ хъӕбысы дарон цыдӕр. Хӕрзӕрӕджы йын йӕ гуырӕн бон 22 февралы вӕййы. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, ацы хатт зӕгъын, нана дзӕбӕх исты куы зӕгъин, мӕ йын афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ зӕгъын дӕуӕй мӕнмӕ маст куы никуы рбахауди, афтӕ дӕ зӕгъын, дӕ сывӕллӕттӕй маст куы никуы бацӕуа, уыцы амонд дӕ зӕгъын уӕд. Дын афтӕ, ма, цы кодтай, цы? Зӕгъын, рагӕй хъуыды кодтон. Абон йӕ кӕстӕрты хсӕн зӕрдӕрайгӕ цы сылгоймаг цӕры, уый царды бирӕ зындзинӕдтӕ федта. Фӕлӕ адӕймаг удыхъӕдӕй тыхджын куы рауайы, уӕд цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты дӕр рахизы. Раисӕ райгуырд 1930 азы Тырсыгомы Ресы хъӕуы. Бинонты бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Фондз хоймӕ фондз ӕфсымӕр уыдыстӕм, мӕнӕ иуылдӕр почти амардысты ӕфсымӕртӕ дӕр. Хотӕй дӕр ӕртӕ амарди, дыууӕ хойӕ ма баззадыстӕм. Йе хӕдзары мидӕг цы куыст уыди, мӕнӕ къуымбилы куыст дӕр иу лӕг кодта, кӕм наскитӕ кӕм цыдӕртӕ, ахӕм ахӕм куыстытӕ. Хӕдзары цы мбӕлди, уыдон. Фос дӕр дардтам, фосмӕ дӕр кӕс. Бинонтӕ хӕххон хъӕуӕй быдырмӕ куы ралыгъдысты, уӕд Раисӕ нырма саби уыд. Ам Чермены хъӕуы каст фӕци астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ райдыдта кусын фабрикӕйы хуыйӕгӕй. Куыстмӕ куы бацыдтӕн, уӕд раздӕр уал къухӕй цыдӕртӕ хуыдтам. Къухӕй чи цӕппузыртӕ хуыдта, чи цы хуыдта, ахӕм хабӕрттӕ. Стӕй мӕ уӕд машинӕйыл сӕвӕрдтой. Хуыйӕн фабрикӕйы Раисӕ фӕкуыста 40 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къам кады фӕйнӕгӕй ист никуы ӕрцыд. Куыстуарзондзинады дӕнцӕг хорзӕхгонд у фӕллойы Сырх Тырысайы орденӕй. Ӕхсызгон уыди кӕйдӕр загъдау, Адӕймагӕн йӕ куыстӕн аргъ куы кӕной, уӕд лӕг куыннӕ цин кӕндзӕнис. Афтӕ куыстон ӕмӕ-иу ӕртӕ лӕджы бынат-иу куыстон, афтӕ йед. Тагъд-тагъд ӕмӕ-иу исты камиси куы уыдис, уӕд-иу ӕй мӕ машинӕйы цур слӕууын кодтой ӕмӕ-иу мӕнмӕ кастис. Афтӕ-иу дзаума машинӕйы бын рывӕрдтон, школьный формӕтӕ хуыдтам, ӕмӕ-иу ӕй афтӕ без остановкӕй рагӕпп ласта. Афтӕ. Ӕмӕ та-иу мӕхи куыстытӕ куы фӕдӕн, уӕд иннӕтӕн дӕр разгружать кодтон ӕмӕ-иу уыдонӕн дӕр ӕххуыс кодтон. Раисӕйӕн йӕ къай Владимир хӕсты ветеран уыд. Хӕстмӕ ацыд 16-аздзыдӕй. Уыд Сырх Тырысайы ордены Фыдыбӕстӕйы хӕсты партизанӕн фыццӕгӕм къӕпхӕны Германы уӕлахизы тыххӕй ӕмӕ хъӕбатырдзинады майданты хицау. Хӕсты чи фӕци, уыимӕ, конечно, зындарӕн уыди, фӕлӕ йӕ уӕддӕр алцӕмӕн дӕр ӕмбӕхсын хъуыди, фӕразын хъуыдис. Фӕлӕ Табу Хуыцауӕн, сывӕллӕттӕй мӕ зӕрдӕ рухс кодта. Уыдонӕй нӕ маст уыдтӕн, мӕ уый бирӕ, бирӕ ӕххуыс у адӕймагӕн. Мӕ уӕддӕр лӕг уӕнгрӕуӕг кӕны. Ирон сылгоймаг цавӕр хъуамӕ уа, уымӕй афарстам не рмӕджы хъайтары. Йӕ дзуапп ахӕм уыд, цыфӕнды зын уавӕры дӕр йӕ уӕздан ном хъуамӕ макуы фӕчъизи кӕна, йӕ сӕрмӕ ӕгаддзинад ма рхӕсса ӕмӕ йӕ кӕстӕрты дӕр ахуыр кӕна ирон ӕгъдау ӕмӕ кадыл. Дӕ фарн бирӕ ирон сылгоймаг. Дзӕзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.